Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. And subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan nga alma at taga Benguet. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kadainang Ason Domingo, kabsat ko ani Edsel, Lumungsod, ken Jasven, ken aminan adumdumngeg di Taminalo Cagayan, from Rinang ti Dubai. Bakat ko ani Virgie Campos Coles from Elizalde Coles ti Abulog Cagayan. Jumbo's team Isoda Leonida Bantian, Faith Lawa, Gretchen Lawa, Yvonne Padalya, Kimchi Mardeth ken Adele Orlani from Igorot Filmmakers. Shout out iti Galamgam Pascual Bautista Lagmay Pastor ken Gutierrez family from Ivy Gutierrez. Reynaldo Jose, Giancarlo Ayan Jester ken Daisy Jen Jose from Josephine Jose. Tatay Arturo ken Nanay Merly Pascua from Hazel Pascua. Happy 4th birthday ken Stanley Jared Marcos from Mami Sheng ti Hong Kong. Shout out kada Alfie Bahian, Imelda Velasquez, Rose Cariaga, Jasmine Rivera, Ali, Marilyn Valdez, Lolita Maganay, Divina Bala ken Sans TV. Banyaga ken Tanora family ti Bagabag, Nueva Vizcaya from Lailani Banyaga ti Muscat, Oman. Happy birthday kagawad Felix Fernandez. Makablaawan pa ni Manang Pinyang kan ti Matusalan family ti Barokbok Isabela from Nelia ti Dubai. Lopez family da Tatay Virgilio Boy Lopez.
Get well soon from Francis Lopez Taraki. Amin at taga-Inabaan Sur, Rosario, La Union, especially ni Ador Manangan kan anak ko from Carolina Villanueva, Manangan. Diego Natividad kan Rombawa family ti Bangag, Lalo, Cagayan from Jade B. Rancho family ti Punta Paris, especially nila kay ko Jerry Racho Jr. Anak ko ada Janjan kan Janine from Rachel Datuwata ti Riyadh, Saudi Arabia. Shirley Chavez, anak ko ada Shaira kan Jaja Chavez from Judy Chavez. Bakit ko ni Mary Claire Cabato from Santa Cruz, Ilocos Sur. Naggaputi kablaaw kan ni Jerry Cabato. Office mates ko ada Boss Jojo, Boss Lateng kan Lolo Brian from Owel Valiente. Manang ko dita Hong Kong kan UAE. Corpus family ti Rizal Santiago City, Isabela. Tolentino family ti Burgos Ramon, Isabela. From Roland Corpus ti Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia. Anak ko ada Lyra Jane, Myra Joyce, kan Princess May. Lakay ko ani Jerry nonan ti Basca Aringay, La Union. From Chenchen ti Hong Kong. Manang Maribel Faa, Percival Bernardino, Lourdes Aliaga, Josephine Santos. Kan amin akakabsat ko dita Santa Luciana, Kawayan City from Maluti, Singapore. Shout out kada Lovely Sunga kan Jinky Michael. Telyes family ti Nueva Ecija kan Melanie AGF ko from Juni Telyes. Primero family ti Kamiling Tarlac from Raquel Paras ti Hong Kong. Passion family, especially ni Lamberto Passion Jr. from Linda Passion ti Kuwait. Shout out pa'y kada Hildo Sugitan, May Sheila, Leslie, Audrey, Faith, Gwyneth, Aaron ti Quezon Isabela from Juliet Sugitan ti Kuwait. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Alma. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin adanunan to'y nanumo asurat ko. Ilingad naklaangan manang itinagan nga Alma, adan asawak kan duamatan ti anak mi. Taga-probinsya akmanang, nga manipod nagkalaysa kami kan nilakay ko, imay kami diti Benguet, kat agnanaad kami ita iti extension ti balay dagiti katugangak. Nilakay ko laang ti agtrab-trabaho, tasyak mo ti agas asikaso kadagiti anak mi. Siyak ti agitulod kan mangsukon kadakwada iti pagadalan. Nasaya at mati taray ti biag mi manang, ngamkas iti mapaspasaran ti dadduma, at dadagiti dumteng apan nubok wano paspasama asaan amaliklikan. Sapay ko mamanang tamapilimat a maidrama ti padas ko. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Alma, bakit? Kumusta ti panagadaldag ita ubeng? Nasaya at mat. Aywan gayam, panagbabayad man gayam man iji pagadalan. Ag-examen man ang dagiti ubing. Kastaya, saan na bali? Tagsweldo ako matindon bigat. Agbayad kan to nindon sa marunong aldaw. Sige nga rod. Ngam gatangat ton inton bigat para iti project da. Sige Ada ka di pa'y kwarta na batikan ka? Dapay matmabalin ang maigatang. Siyak ton ti makaam mo. Sige. Ngam nakas pari ka nagkurang, bumulod kan to pailangan ka ni nanang, ta so katakton nindon nagsweldoak. Umanay magsiguro lakay. Saan magsiguro anang inaunay ti magatang akasapulan da. Ala, umay ka nga rudan tamangan tayon. Mga numabisinan dagiti ubing. Ayan daya. Adada iti silad da. Ar-aramidan dati assignments da. Sige, agidasar ka nga rudan. Tasya akong ti mapan mangayab kadakwada.
Alma, mapan ka di makitsenda ita. Wan nanang, ada ka di pagatang yo. Awan nga rod nagyan ng Jeref May. Agpapalingki ako matapno sa anak kon arumwarpay. O sige nanang, kan adamot lagatanga kakasapulan dagiti apu ko yu di eskwilaan. Sige itagilista ak nga rod. Adapay nga min pakasidsid akot. Isuman laang ang ti pagatang ko. Kan amangan lumabalin asikanton ti mangilutaw. Dalalaing kamutla ang agluto ng siyak. Sige nanang, awan ti parikot. Ala, ilis tayo nga rod no anya ti kaya tiyo apaluto inton malam. Siyak ton ti makaam mo, nanang. Adakon bakit? Kasta nagbanglo na itilot-lot to ma. Ay na, makasidsida kano ni nanang itilaing. Siyak ti pinagluto nan, ta si datayo kano aminen. Wow, naimas na ita Ngam kaya't nga rin dagita anak ta dayta si dain. Saan mo't anapili dagiti ubing? Kaya't dauray anya. Pagsayatan na tanay surum dagiti anak ta saan nga agbalin anapili iti makan. Ay, iwan gayang bakit? Ada ko maibagakkan ka. Anya dayta? Kaya't ko kumati mangirwar iti motorsiklo tapno adaw usar ka mapanagtrabaho. Ha? Awan pa'y mo ti maigatang. Pangalaam ngay. Oray hulugan tan Saan mo't siguro anangin na unay iti maibayad iti binulan? Sigurado ka. Amangan no saanan nga umanay ti masweldom para kadagiti kasapulan tayo tito'y balay. Kan kasapulan dagiti anak ta no mainayon pa'y dayta ibagbagam. May pamuspusan dayta, Alma. Alagit din, umanugot kan. Amumot nga edipay, kaya't kundi maadan iti bukod ko ang motor. Ala, sikati makaam mo. Kunamot amay pamuspusam? Di, sige. Mangirwar ka nga rodon iti motor mo. Akin kuko angay iti day takabarbaro a motor, Manuel. Kuko ka nanang. Anya, gimbatang ka iti motor mo? O nanang, tapno ada service ko ang panagtrabaho. Napintas ka day nanang? Ay nagpintas, anak ko. Naimbag man, tadaing gatang mo iti motor mo. Hulugan day tananang. Binulan na bayadak, tawan mo't kwartami a pangkas mi. Di nasaya tapno ada pa panantiswildom a binulan. Ada pa kakit-kitaam. Kaano pa'y amadaan ka iti motor no urayam nga ada paggatang mau. Wan nga rod nanang. Madi nga rod ni Alma ididamo. Taamangan ka no saan minto nakabailan pa'y dagiti babayadan mi. Apay kit din asaan nga ay katadamot trabaho. Amangan ka no amin no saan ton nga umdas ti masuswildok para kada kami nanang. Ta siyempre, may nayon ton dito yung motor abayadak. Kabailam dayta. Nailakit din aya. Diskarte laang dayta, anak ko. Nasingpet-met dagiti nakaikamangak man ng Emmy. Isuna laeng tababalawak ti panang panpanuynoy ti katugangak a babae kadagiti kayat ti asawak. Kinapudno naman ang kakaasiak amang ibad budget ti sweldo ni Manuel iti binulan. Saket na inayon pa'y ti hulugan a motor.
Jakmat makapagkadkad, ta mga no aga pa kami manang, iso nga intulok kulatan. Ngam jak nagkibaltang, tapod no amakamkamtud kamin, sipod adabay bayadan mi iti binulan. Kasano ngay Manuel? Saan nga umaray ti sweldo para iti paggastos tayo diti balay? Kandag iti kasapulan dagiti anak ta. Katiyan anay mon Ititad kumot amin kin ka ti sweldo. Agremedyo kamot ano kasapulan. Pagremedyo ako ma. Amo mat nga awan trabaho. Malaksid no palubusan na nga agnegosyo iti uray basitlaang. Anya kumangay ang negosyo. Awan to pa'y pagpuunam. Saan mo't adakkel ti kasapulak? Agluto-luto aklaang iti makan wenno merienda mabalin ko nga isursur kadag iti kaaruba wenno kadag iti amammo. Kasi kaman, no amo mamakatulong dayta. Adamot na idulin ko abas ita kantidad. Panagkunak, umanay day jayan apang rugyak tapno makatulong ak kadag iti gastos diti balay. Sigurado kan iti dayta? Wen, masapon nga agkuti akmutan. Dumakdakkel ti gastos dagiti ubing. Iso pa'y ama inayon iti ititad mo ti matgadakto iti panaglako-lako. Nangrugi mo tan nga agla ko iti makmakan di asawam anak ko. Wan nanang, isumot ti kayat na. Isupay ka na makatulong iti para gastos dito'y balay. Ay kat nasaya at ata na panunot na dayta. Dakil mo't atulong dayta Nangro na ita nga dapay binulan abay bayadan nyo ang motor. Wan nga ron nanang. Marigatan ka na amangyan anay iti mapatbati aswildok. Isa na panunot na ti kasjay. Sapay ko mangarot na makatulong agpaisaw. Ado ti am-amaw kan gagayim ni Alma. Sigurado ama ipaibos na amin alako na. Nalaka ama ibos ti makan anak ko. Dayta ti kang runaan apagaayat dagiti aggatang. Alma, mabunyagan ka no intun Domingo di apo ko ni Uncle Yu Aramon. Agberbirok na iti mabalin at tumulong ka no nga aglutaw. Nanang. Imbaga kasi kalaangan, tanalain ka nga aglutaw. Si Kanti mapan tumulong, tapno saan dan nga agbirok pa iti tangdanan da. Ha? Siyak, nanang? Mas nalalaing da pa'y mo't nga agluto angam siyak, nanang. Ay kat iluto dalatabat aje kayat da. Ngam imbagak asikati mangiluto kadagiti daddo maaputahi ama ipasangaw. Mapan kantaw takababaen. Adote na itultulong da Uncle Yu kada kami idi agad adal pailaang nila kay Mau. Panawon mo ton tapno ag subalit da tao. Sige nanang. Sa anak tupay nga rod nga aglako. Tapno makapanak tumulong iti ayanda. Wen, bay ampay lang ti aglakaw. Mapan ka pa'y tumulong, tapno awan mo ti makunkunada. Kababaeng, no awan man la ti maitulong tayo kadakwada. Kakaisuna na laing kang agluto, iso asikanton ti mapan. Uwan, nanang. Dinamag mo diti lugar tayo, analain ka kanong agluto, bakit? Ha? Nagkunamot?
Dagiti na pan iti nagpabunyag da Uncle Ramon itapo ko da. Impadpadamag na ngamin asika tinagluto ka dagiti dadduma na ipasango ka dagiti sangaili. Isa ako na da nga adda kanugaya mon maayaban na mapanagluto na adagpas ka. Kasano ang masangok day tano aglaklako akmat. Sayang ti matgadak iti may sangaal daw no jak aglako. Namnamaan nga minan dagiti sukik ti inaldaw apa naglaklako iti makmakan. Kat saan mo ta kanayon? Mapankalatan na damayap kun ka tapno saan da nga ibaga na paidam ka. Makitan to Wan gayam, nagsweldo kan samutan. Iyag mon tapno adda maigatang ka dagiti masapsapol diti balay. Imbayad ko na iti motor. Ha? Kanadamot pa ka sa pulak iti nabati. Sigapay laeng, total adamot kwartam. Kat no pagpupuunak matlaang ti dadduma matubtubok. Sakit sa anak pa'y anak kalako idi nagpaskan da Uncle Ramon. Umanay man na day tanga isid si Dermaun. Jakmat isid si Dir. Ngam amuyo mo't ano sa anak nga aglako kat sayang ti matubok iti may sangaal daw. Kan saan mo ta porke adda panggadak kat saan kan nga agrimit iti sweldom. Nagadula ka ta sa umo na ya. Italaang mo ta dangarot pangusarak iti nabati aswildok. Agparbang ka di, Alma. Ay, kasinsin, si kamot di masabat ko dito sindan. Nay, si kamot gayam kasinsin inggaw. Apa yan? Nagadumot ton day taimot mo. Ginulpim samot ton ti amin alako dito sindan. Ay na, ano pa iti saan na nagatang kasinsin. Adani, bakit iti lugan? Inyon unanan nagati daduma aginatang may. Apa yan nagado ti gatgatangan niyo? Kasla agpaskan kayon samat. Wan kasinsin. Anibersaryo mi man gani bakit ko iton bigat. Agsangpat dagiti bisita mi naggapo di abroad. Kandagiti nagbalin na kaopisinaan mi day. Iso asigurado nga ti sa nga ilimi iti day tangal daw. Kung may kayon tumot Ay huwan akasinsin. Ay huwan gayam. Amang ano masapol yu ti tumulong kada kayong aglutaw. Wan nga raw kasinsin. At iti bagbagada matangdanan nga aglutaw. Diyapay mo nakasarita. Ay na, saanan kasinsin. Isupay di itangdan niyo. Diyay latan asawa ni Manuel ti baunot nga umay tumulong nga aglutaw. Ay wan, ni Alma gayam. Ay na, nagsayaatan kasinsin no ni Alma ti umay aglutaw. Ang masango na nga ta. Di mo taglaklako iti makmakan nga inaldaw. Mabalin mo't asaan pa'y nga aglakaw no mapandita balayaw. Bayam tayo siya akong timangibaga. Isunti paglutuan niyo. Tapno di pa isuti tangdan nyo iti bayadan yung aglutaw. Nilatan Alma. Amangan no kababain mo't kasinsin. Ay damagam to no manutitad mi atangdan na no isuti umay aglutaw. Saanan? Kasla kayo sabsabalay. Awan tinas ka na panunutan niyo. Siyak ti makamo amang ibaon ka ni Alma mapandita balayaw. Magyaman ak nga ron no kasta kasinsin. Namnamag to nga ron ni Alma. Tapno di akong kasarita di bagbagada matangdanan nga aglutaw. Wan kasinsin. Ni Alman tulaangan. Manipod na amuan kan nakita ti katugangak nga aglako-lako ak iti komporme amakmakan. Kan amok ti agluto iti nagduduma aputahe manang Emmy,
Siyak metten ti kanayon na nga ipasungal-ngal tunggal adda agpasken iti lugar mi. Makakaamulatan a makitultulag nga uray di nakpay nakasasao. Di na pa'y panunutan nga addamet trabaho nga in-into narek. Basta tinapatagkan kwa na, kat timako na dagiti tattao, analaing at tumulong ti pamilyada. Ngam ti dakas na, siyakmat nga rod ti mapatudon. Idi damo, jak ingkan kano manang. Ngam idi masansanan, nagreklamo akmeten ken nilakay ko. Kat iti na minsan, ay na, Manuel anak ko, nataymot gaya man ni kakapunsaw. Sa payawan dito'y dagiti anak da, adada amin iji abroad. Siguradong agsangpot dagiti nanang. Imposible ang maitabon ni Tata Punsaw nga awan dagiti anak da. Sigurado nga adun to ti tao di tabalay da kabayatan ti lamay. Anya nga taay at mabalin ang maitulong. Nanang. Ay amukon. Ni almagayam. Isun ti baunan ta mapantumulong nga agluto ken agasikaso inton agsangpot ti bisita da. Ayan na ayan ni Alma. Aday ti kusina nanang. Mabit lang tapok kawak tapno makasarita yaw. Alma, umay ka man bit dito oy. Umaya kon, mabit laang. Daka hindi makasarita kan kuha na nanang. Aday tan. Apay ayala kay, anyat ibagam. Ang kuha, ni nanang, ada ka no ibaganakan ka. Alma, mapankan tuman tumulong agluto ken agasikaso iji ayan tinatayan. Ha? Natayan ni kakapunsaw. Kat sigurado nga adun to ti makilamay. Ken agsangpot to dagiti anak na nga agapo iji abroad. Kasapulan dati agluto iti maipasango ka dagiti aglamay. Apay ngay asyak nanang. Imposible mo't nga awan ti maibaunda kabagyanda. May mayat matlaang nga amuda nga ada tumulong akaruba da. Si kantun ti mapan. Kat siyak kanayon aktumot amapan makilamay. Kababa no awan man lati maitulong tayo mat. Wan nga rod. Amumutan diti lugar mi Alma. Agti tinulong tagkakaaruba no dadagiti kakasta pasamak. Kasanon nga iti panaglakok nanang. Sapay sigurado amanong aldaw ang maimasayag ti bangkay. Bayab pa'y lang tapanaglakom. Saan amapukaw da ita? Tinapatag, maipakita tayo ama pang namnamaan da tayo amang tulong ita kadakwada. Kasano daytan? Manungaal daw ajak nakalaklako, taadda akmat nga inal daw iti ayan ti lamayan. Talaga kasta timulong tayo nga rod. Sana bali ta na itabonan. Makalako kan tumanan. Kasano ang makalako ak adagos, katjak pa'y naikaro ti bannog kan puyat ko. Jak mat makaturog adagos tunggal agawid ak diti balay. Taas si kaswak pa'y dagiti anak tama pan agiskwela. Di aglako kan to inton kabay lamon. Basta yentregam nga rod amin na sweldom Manipod idi aglaklako ak. Danda ni awan mo tanti ipaimam asweldom. Wen ka di. Isong orda pinalubusan ka aglako-lako tapno makatulong ka. Kasano nga rod makatulong katak-tak-takan dakmat. Kaya ti tumulong iti karuba. Ngam siyak mo ti pasungal-ngalyo. Amuyo mo't nga da trabaho. Saan mo ta kanayon? Wen, tasaan mo't akanayon nga dagpasken wen numatayan. Ngam tunggal adda, obligado asyak ti mapantumulong. Di nakpay amumot nga irasunan ka ni nanang mo. Di ka pa'y maasyan kanyak nga asawam. Amumot ni nanang. Naimbaga na, masapol na masurog. Tano saan, kagura na kanton, iti agnanayon.
Apay, naggapwam, kat saan kamot anapan naglakaw? Imun unaak pa nagawid ng mitisi ka. Napan mi kinasarita di amo ni Kumare Nida, amang ipatakder ka no iti karinderya. Kat anya ti pakasik na miti dayta? Siyak nga rod ti inrekomenda na amang i-manage iti maipatakder a karinderya. Kanayon nga min iti abroad ti akin kukwa. Anya? Agtrabaho ka ijay kunam? Kasanang di pa naglaklakaw? Kay kayat kun daytoy, ta sa anak unay amabannog. Ken adaalaan mi ako ken serbidora. Siyak ti agyan ijay kaha, ta siyak ti talken ti makinkukwa. Anya? Wen, ket agisagsagana dan kadagiti masapol. Tamang rugi kami kanon iti kabiitan a panawen. Awan mo't problema kadagiti anak ta. Ta ijay danton amangal daw tunggal ada klase da. Sigurado kay ti dayta sir kam? Wen lakay. May mayaton ditoy ta sigurado ti sweldok a binulan. Kumusta tayo mo nang aldaw ti panang lukat yu iti karinderya? Mayat lakay, napigsa, nang runakat asidag iti paradaan dagiti jeep. Kasta unay nga rod araksak di akin kukwa. Adda ngamin itay nang lukat kami. Di nasayat nga rod no kasta. Oh, di ka di mabambannog unay. Anya ko mati pakabanugak, kat ijayak laang matkaha, kan bantayak laang dagiti trabahador. Ay wun, berbero ko nakagayam itay ni nanang. Ada ka no'y bagana. Kunak mo't anang rugin di karinderya ngay matonam. Anya ka no ayat ibagana? Umay to ka no ito madamdama. Amang ano mang mga dapay. Orayim latan. Sigurado nga umalato mo't adagos ni nanang. Ano ibagayo nanang? Hawan alma. Adda nga min agpasken a kaaruba ket masapol da kano ti kaduada nga aglutaw. Inbagak asikalaengan. Nanang, saan ako na mabalin? Adan imat matunak a karinderya ket jak mabalin ti aglangan. Oray maysa wenno dwalaeng nga aldaw. Pasensya kayo nanang. Manipod ita, saan akon a makapan kadagiti kakasta pasken ta addan trabahok. Ay kat kasano nga rodan ngay makatulong tayaw no saan ka batan abapalain. Amang ano adama kunada kada tayaw. Pasensyada na nanang, ta saan mo tan amabalinti kanayon nyo abaunan. Addan obligasyon masapol atong palak nanang. Siyak laang tinangitalkan ti akin kukwa iti negosyo na. Iso asaan ko amabalin abaybayan. Tagariti katugangak iti daydi akanito manang Emmy. Kinapudno na, talaga nga inggagarak ti nagbirok iti panggadak, tapno maliklikak ti kanayon a pangibaunan da kanyak. Kat napagasatan akmet, taada nagtalak kanyak nga am-am mo ti gayem ko. Kaya't kumot ti tumulong ko mamanang, ngam nakitak asansanan damutten. Kasla obligasyon kumuten ti agserbi ken tumulong kadagiti am-am muda nga agpasken. Di da pay mapanunot nga addamot obligasyon ko masapul nga ibaklay ko. Tinasakit, di nakpay maikalilis met ti asawa. Agtungtong palatan iti amin akayat ti inana nga uray marigrigatan akon nga asawa na. Awan mo ti sabali apanggap ko iti panagtrabaho no di ti makatulong iti asawa.
Itamanang saan kami ang makamkamtod, taadan nam na maag abinulan asweldo. Kat saan akon amarigatan amang ibad budget iti ititad ti asawak asweldo na. Idi na iring pasmi ti hulhulugan mi a motor, nalabit ang nakapagpanunot motan ti asawak, iso nga iyawat na mot aminan asweldo na kanyak. Sapay kumata nakaibati iti adal ti padas ko manang. To'y pagayam mo, Alma. Alma, pagayam ko, dayawon ka iti kinasingpet mo a manugang ken asawa. Awan ti sabali a pinanunot mo, no di ti pagsayaatan ti pamilyam. Kat bilibak mat iti naramid mo. Nagsapol ka iti trabaho, tapno saan kan nga obligado nga agtungpal iti amin akayat a pangibaunan ken ka ti katugangam. Katkas kinunam iti surat mo, nakaginawakan, tasaan kan amarigrigatan, ken nakapagpanunot meten ti asawam. Sapay kuma taag nanayo ng tikas ta mapaspasamak itakada kayo asang kapamilya. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Pagiti, naglabas, asaan, kan panubo. Liday kan ragsa, Isu